Hnub no peb mus de kab fes pawg ntseeg. Neeg coob xwb hnub no. Pab tom no ib huam tseem yog txiv neej xwb. Pab no ib huam yog hluas xwb, tsis tas muaj ib tug muaj poj niam. Tib neeg tas du lug no los? Txawb hnab dawb vog xwb. Hnub no tsaug zog nag mas coob thiab. Hnub no mas tib neeg tsaug zog, tseem tshuav ib co lom lom pem hauv no.